Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salni sarigo Dharmanagar rail station o naitukmung khwlaikha Dharmanagar thana, GRP tei RPF police rok. Police rokni thani o koktwma sokphaio je Silchar ni simi Agartala o phainai train o khoroksa bwrwi kwbangma marini yaba tablet tubui phaio hwnwi. O koktwmani bisingtwino police rok naisirnani chengo. Naitukma jorao Johonara Begum wngwi khoroksa bwrwino romkha police rok, bini yago 1 crore rangni yaba tablet mankha police rok. Romjaknai bwrwini tongthai wngkha Sonamura bwkhasteni Boxanagar amchaio. Patimungno twiwi joto kok sawi khwnarikha Salgra Hangkorni police super Banapha Chakraborty. আজকে শিলচর থেকে আগরতলা যে গামী ট্রেন, সেই ট্রেনটাতে জাহানারা বেগম বলে একজন ট্রেনের থেকে এখানে নামে। আমাদের কাছে গোপন সূত্র খবর ছিল যে এই মহিলার কাছে ইয়াবা ট্যাবলেট আছে। এই খবর উপর ভিত্তি করে আমরা ধর্মনগর থানার পুলিশ, জিআরপি এবং আরপিএফ আমরা মিলিতভাবে ধর্মনগর রেল স্টেশনের মধ্যে আমরা রেড করি। জাহানারা বেগমকে আমরা পাই। ওনার বডি তল্লাশিতে টোটাল 20,000 ইয়াবা ট্যাবলেট সিজ করা হয়েছে ওনার পজেশন থেকে। সাথে ধর্মনগর উমেন পিএসও ছিল। তো এই 20,000 ট্যাবলেটকে সিজ করা হয়েছে, জাহানারা বেগমকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। একটা কমপ্লেন হবে জিআরপি পিএস এর মধ্যে। তো ইনভেস্টিগেশন করে আর কে কে আছে সেটা আমরা বের করব। NDPS ni darao romjaknai bwrwino kebengwi mamla khlaijakha tabuk. Bureau Report, Kokkhorang.